Ngilekeleleni, ngisempini lana, ngisizeni. Kunomthwalo wesiqalekiso kule mpilo esiphendula ababulali bonembeza, sizathu nje ukuletha injabulo kulolu sizi. Sihlelisene nenhlupheko eshadiswe nemphefumulo yethu, ngilaleleni. Thina injabulo siyithola ngokuphuma kwezinyembezi kulesililo kwamhlaba. Ngisizeni ngethulwe lo mthwalo, uyangisinda mina, ngisafuna ukuphila ngokubalisa. Phela sengikhathele ngilokhu ngikhala ngosizi, ngilokhu ngibhala. Nelanga uma lishona ngiyawabona amaphupho ami eshabalala. Ngihlezi ngijulile ngelikusasa lami, seyicala nokungigulisa le ndaba. Nkosi, engabe wami umkhuleko uyakuzwa na? Ngiwuqale ngayizolo ngiguqe ngedolo lapho ngiwuphambanisa ngisazi. Ngikhulekela impumelelo noma le mpilo esevele nakubazali yangenza isitha. Nina kwabaphambili lekelelani, nakhu sifa ngaphambi kwenu. Kepha nani nalahleka ngaphambilini, asiyukuzwa ngani kule ndlela ngoba nahluleka inifikisanga empumelelweni. Siphila nezifamona lapho sizama impumelelo khona, basifisela inhlanhla ngamazwi aphuma ney'calekiso. Sibhekene nobunzima bokulwisana nabantu begazi, isitha sesatholakala egcekeni uyazi. Anisitsheli ukuthi abantu bomndeni abangosathane emhlabeni. Kodwa-ke nasemphakathini igcwele inzondo, abanukela impumelelo bahlobaniswa nethuna. Impilo inzima-ke uma usucedile ukumhleba umntana omuntu bomkhulekela kuze afane nawe phela. Sehlulekile ukwamukela isimo esiphila kiso ngoba baseduze abasibekiso. Bathokozile uma besibona siphambana nenjabulo, awu umoya engcwele yenza imangaliso. Sebavuma ihubo likaDavide bathi uJehova udeka itafula ngaphambi kwabo nezitha zethu. Sidle nabo abangani bamanga basifakela ishovu, siyohlangana nokhokhomkhulu ngale kwethu. Yebantu kunzima kamhlaba, isinkwa namhlanje sesatholakala ngokuchitheka kwegazi. Gazi kuyothiwani ngoba nemali ayisakwazi ukuthenga injabulo. Yona le njabulo sasiyithola kancane kwezamathandana, oh ya ngiyakhumbula. Sasithandana ngamandla sicishone embeza singabafana silwandise uthando lwamanga. Uma ungafundile ephutheni bayakusiphindisela abesifazane, ugceke lona uthando lwaze lwasikhuba. Ake sidlule kuleyo, sisambonga umdali ngokusigcinela izitha zethu kube ukufika kwempumelelo. Ngiyathemba nazo sifundile ukuthi kuyabekezelwa empilweni. Uyamemeza ubaba umJerikho encoma imini esethulile ngokuphakama kwelanga, hhayi ngoba biyeza ubusuku. Kuba khona umsindo ongapheli ngokuhlukana kwamabandla amathathu ekusitheleni kwelanga. Bathe lokucala lalezi ntandane esilele ngendlala, phela busuku bude bephuzana ney'nyembezi. Kanti kukhona abakhulekela imizi yabo bakhohliwe ngalezi ngane ezingenabantu. Impilo inzima-ke, khulekela abangakwazi ukubeka amagama angazwakala kumdali. Kindly the poet.